Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 24 tarík Epril 2026. Aijja din óilde cúkkurbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor loiyaré, arekkán Bangladecor de Bormar bordari elakar mazé, Bangladecor hé saidor mazé de asé Mog bagi ókkol de asé beca beci aner buli hoiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun elan goijjé de dahá zar. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé ziyán niki Sagaing muni asé, híyanor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun bagi parti ókkolor uore hámla gorónor zoriya beca beci de asé awam pablik ókkol gáil óiye de, awam pablikor de asé mout óiye hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé Sagaing muni Mrauk Corpru híinor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun din bodin de asé zobordos gorí ar hámla gorónor zoriya de asé beca beci mazor dormiyanor mazé pablik ókkolor, sibiliyan ókkolor moutor híin ar Bormar bútore zin Mog ókkol asé tarár torfóttun militarir birudde abas ókkol tulé de dahá zar. Te hás gorí de asé ziyán Sagaing muni asé, híyanor mazé de asé goto haliya thaimor mazé zin niki hámla goijjé de asé, duiyan jet plane de asé zai baade militarir torfóttun bagi parti ókkolor gáñtir uore hámla goijjé de héndilla thaimor mazé ziyán niki fara asé dhake, fara híyanor mazé de asé eskul ziyán asé, híyanor mazé de asé bum foronor zoriya, main foronor zoriya de asé fara híyanottun duwá manúic de asé mora giyé, zin niki dinuwá de asé maiyafua, te Mogor maiyafuain duwá mora giyé de híinolla buliyaré. Zin niki Sagaing muni mazé awam pablik ókkol asé, tarár torfóttun din bodin de asé militarir birudde abas ókkol tuler, aró dhoilla dhoilla zagar mazé militari kaunsilor torfóttun hawaiya hámla ókkol gorónor zoriya din bodin awam pablik ókkolor moutor híin iyaré Arkanor Bormar bútore din bodin pablik ókkole militarir birudde abas ókkol tulé de dahá zar. Te hás gorí de asé zin niki ehón Bormar bútore zalem sorkar asé, tarár torfóttun dhoilla dhoilla zagar mazé jet plane ókkol loi, lerar plane ókkol loi hámla gorónor zoriya beca beci bagi parti ókkolor moutor ar de asé sibiliyan ókkolor moutor híin iyaré saf saf gorí ar de asé Mog ókkolor torfóttun bagi parti ókkolor midiyar torfóttun de asé lekaleki ókkol gorédde dahá zar. Te aró de asé ziyán niki Bangladecor de Bormar bordari elaka asé, híyanor mazé ziyán Mongdur hañsa loi aró de asé beca beci Mog bagi ókkol de asé lizar de hoódde dahá zar. Zin niki Bangladecor bordarir hé saidor mazé de asé Mog bagi ókkol dibolla buliyaré bordar gardore de asé hefazotor sáñte rakíbolla buliyaré Mog bagir torfóttun kucíc gorér hén hoór. Te hás gorí de asé onorá fottí ezzone zano Bangladecor hé kultun de asé din bodin Mog bagi ókkololla saman ókkol, malamal ókkol ziíne de asé lizaibólla buliyaré, aníbolla buliyaré kucíc goré de asé, hítarare de asé Bangladecor sorkaror torfóttun de asé din bodin gereftar gorár mazé, din bodin de asé dórar mazé asé. Te hás gorí de asé ehón foijjonto Arkanor zobinor bútore zedún Mog bagi asé tará dóhai no farer fit bóriyaré. Te hás gorí de asé onorá fottí ezzone zano, ehón foijjonto ze kessú Mog bagi asé híinor zoriya Bangladecor estaniyo manúic ókkol ziín bordari elakar mazé bosóbac goré de, zindegani goré de asé, tará beca beci din bodin perecani ocántir mazé de asé zibon zabon gorér. Te aró zodi bec gorí Mog bagi ókkol zodi aníyaré Arkanor bordari elakar mazé zodi raké de óile, te beca beci de asé ocánti perecanir sáñte zibon zabon gorá foribó hén iyaré Bangladecor estaniyo manúic ókkolor torfóttun kessú de asé hotábattára ókkol hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore yó din bodin musolman ókkolore dórmore forok gorí baade Mog bagi ókkolor torfóttun, zalem ókkolor torfóttun din bodin de asé ocánti perecanir sáñte raikké. Allah pake de asé Rohingya koumore zalem ókkolor, ducmon ókkolor mukabalattún, ar de asé zin zalem ókkole zulum goré de híinottún de asé Allah pake hefazot gorók. Te ar de asé zin niki Rohingya koumor bútore Arkan Rohingya Salvation Army asé, Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla buliyaré Arkanor zobinor mazé mehénnot goré de, tarár torfóttun de asé maittíyo zodi óibo, Mog bagi ókkolore de asé Arkanor zobinor mazé hótom goittí zodi óibo. Ehón foijjonto ze kessú Mog bagi ókkol asé, tarare de asé Arkanor zobinor mazé. Te hás gorí de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun fura 40 lak Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla buliyaré hondilla mehénnot kucíc goré de híyan onorá fottí ezzone zano. Alhamdulillah, dhoilla dhoilla zagar mazé ducmon ókkol loiyaré de asé, zalem bagi ókkol loiyaré de asé, fight ókkol, maramari ókkol soler. Allah pakor torfóttun ar Rohingya koumor zin freedom fighter ókkol asé, ar sarbayan asé, tarare de asé kamiyabir sáñte zitaiyaré de asé raikké, bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te beca beci de asé Rohingya koumore duar aros goijjé, Rohingya koumor azadilla zine mehénnot kucíc goré de asé, tarare de asé Allah pake yaki zitai raikké, sarmettún aró zitai raikké hon buliyaré bekkúnore de asé duar aros goijjé, bekkúne de asé Allar hañsé dua goríyum. Te aró de asé ehón foijjonto zin niki Rohingya koum de asé Malaysiar zobinor mazé, Thailandor mazé aibólla buliyaré kucíc goré de hén iyaré kessú Bangladecor midiya ókkole de asé lekaleki ókkol goré de dahá zar. Te onorá añára bekkúne zani, hoyek din age foijjonto de asé 250 zonor de asé Rohingya koumor hóbor battiri sára ói giyói. Toi beci maincór mora lac ókkol de asé aij foijjonto no fa, hás gorí de asé zin niki manúic ókkol tuwai no fa de asé, tarár bafma, tarár femilir torfóttun ehón foijjonto perecani ocántir sáñte asé, kessú manúic dhaktarhánar mazé bótti asé tarár bafma ókkol. Te hás gorí héndilla thaimot foijjonto kessú Rohingya koum Malaysia, Thailand aibólla buliyaré kucíc gorér hén hoiyaré Bangladecor zin midiyar torfóttun lekédde asé, hín honó misá no sóiyi, hók hotá hoitó sailé. Te aij foijjonto de asé zin Bangladecor muhajir refugee kemot manúic ókkol asé, tarár torfóttun de asé Malaysia, Thailand aibólla buliyaré kucíc gorédde héndilla sóiyi, héndilla kessú forman ó dahá zar. Hás gorí de asé añárar koum ze báiyain dine de asé Malaysia, Indonesia, Thailand ebolla buliyaré erda goijjó de kucíc goródde asó, onará no aibá buli acá gorí. Onará zendilla asán, onará zendilla cúbida mone gorór, héndilla cúbida no. Allar waste ze ze duror mazé asó, zindegani de asé sobor sáñte goríbolla buliyaré de asé toufik nosib gorouk. Ar de asé ze báiyain dine Malaysia aibálla erada goijjó de asó, Allar waste no aibá buli acá gorí. Toi hás gorí de asé kessú manúic ókkolor torfóttun hoódde, ziín niki Malaysia mela fuain ókkol aibálla buliyaré kucíc goródde morot fuain ókkol asé. Toi bekkúlun de asé Bangladecór zobinor mazé zoutokoré bará felonor zoriya de asé manúic ókkolor maiyafuain ókkol de aiyér. Toi zoutokoré baráiye de morot fuaindor bafma ókkole bouli zaibar cómot de asé fualla, héndilla thaimor mazé becá beci zoutok ókkol, thiañ foicá ókkol mage, híyanolla buliyaré di no faronor zoriya manúic ókkolóttun Malaysia de asé nizor fuaindóre de asé di fela foré hén hiyaré hoór. Toi aró de asé kessú de asé nizor bóinaindóre hóorot dibolla buliyaré de asé aiyé, thiañ hamaibolla buliyaré. Ar kessú manúic de asé nizor zer fuare de asé, hédun thiañ diyaré zoutok diyaré hóorot di no faribó de híyanolla buliyaré Malaysiar mazé dibolla buliyaré kucíc goré hén hoór. Toi hás gorí añára acá gorí Bangladecór muhajir refugee kemor mazé ziín niki murubbi keram ókkol asó, onarar fuaindólla de zodi buanot dóile de asé zoutok zibá dhahaiti gorá asé, zibá de asé gunari lowa asé, híba no loibá buli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumor murubbi ókkolore, ziín zoutok lode manúic ókkol asé, tarare de asé hedayet nosib gorouk. Hás gorí Rohingya koumor maa bóinaindór izzot de asé din bodin dóngco ói zargói, beci beci beporda ói zargói maa bóinain. Allah pake fottí uggúa maa bóinaindóre de asé porodar sáñte, izzotor sáñte tái faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi ziín niki juan juan báiyain ókkol, juan bafain ókkol tái baade zer fuaindóre, bóinaindóre de asé touch mobile loi diyé de asé, Allah pake tarare hedayet nosib gorouk. Touch mobile namor zibá fitna asé, híbattún de asé Rohingya koumor maa bóinaindóre de asé Allah pake dur rakíbolla buliyaré de asé kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.